Nade mami una muraiko. Goseli yago chikogenda. Mochake nga nkiekyo. Kwanye nyangi yatanga asirukale ngaba no mulisi wateba. Kane. Igo yogocha kuchanga nkiekyo. Igo tarenga kere yari gutangazwa. Ama gochanga sense. Kare nkwalenge buye ngencho guwe. Lakini lero kuru lero ngochioro ko boywe ngenchene na seke nyoro kiao. Ore ngencha se kanisa yao. Na tebetia basaya nga matuka etire abasaba mura bare ko egwa basike babakoba. Omoikiso boyene tengo goikamu ikie. Lero nabo kuira kurigeria okuira essentially nga ngora ko boyonde. Ekera boro kiuba tubabere they did wonders. Bagaseri ebirecha. When they come back, you bring a wonderful report. Yes, I could be embarrassed. But we don't rejoice on this. That today, even the devil was being hearkening to your miracles. But the joy is that your names are written in heaven. Get to the point. Take a step forward. I know the way you are seated here, the way you have positioned yourself, you have a very wonderful name, you have a very unique name, but what is in that name? Sometimes we have names whereby some men and women are not able even to pronounce your name. Even yourself sometimes. And the Bible says, as you are seated and you are listening carefully, from the book of Proverbs 22, number 1. Onya tuli parliament tebe amen. Onya gwa ikirasi gitabu ekyo tebe amen. Bako yo tabu atiebu kunaye gwateba amen. Okay. Omonto wanje ne buku kaga gwachakira wateba mangana araguo. Where are you? I want to see you, your physical appearance. Tigatebe na yo kunyinyuri. Ligateba nga Elieta ligia minto wote moi karansita itakeri korenga ki ichor ekero molisi yako teba nga lieta ligia itakeri ko chor iga marieta ko ngan ko rutua karense abantu bajanga ki koranga ki tegana naye buya onye konye toy koiguwe brayo papa ngakiateba ateba ngerieta lirenga ki ligia nditakeire gokoranga ki abantu bakwana elieta ligia litakeire likoronga ki aha obuati nibo chinyinge no komanyeka no kuya igo banonda arabatebi kesara no tatuare yaosi no tatuare kao oko miriki the black word a very important thing under the bruise car a good name is to be chosen rather than riches and a good reputation. No komanyeka no kuya. I want to yourself to examine your name. Etora kumingeri eto wate na kirire daya now. Hey, we have names. We have names, and to will pronounce very nicely. But the name, don't dwell with the name you have, but worry what is in that
name. And sometimes you worry how you are connected with traits or character which is in that name. Hello? Am I talking? A good what? Greet your friend. What is your name? A good name. Good name is to be chosen rather than riches. People are rich. Women are rich with beautiful houses. People, they have cars. But their name, everything by the name, you can be given accommodation. You can be given accommodation through the name. Through the name, you can eat. Through the name, you can be greeted. It means what kind of a name you hold. One day, Jesus, Yesu. Abangina mu witende. Onya kwa tebel dilikuwa lora nganga na renge serious mono igo konyana ikisire kokwa serious ne kegusi. Na renge serious bobego. Igo wana baba igwa, kesara igwa. Ingakia yemo one day, I don't know whether it was an afternoon or morning or evening. Jesus has a seminar with his disciples. And one day, he sent two for a mission. As you are seated here, that you are appointed with a certain mission. That is why our theme was, I'll go and make a difference. Toiko mukristo by accident. Tori mukristo sense abantu baerete kenyolonga ba batisu bakaera pibono na ayoko babuati kurumaego bo mukristo nigo kobo ekiagera marikaga tebanga aeno yo muabo Kristo ogokora buna Kristo basa enta geto iguna yabo olibuya to aigera about salt to kaigera igoro yo mo to achora to gasoma types of salt mionyo odu akolete nga yo bekire bali mwarenga me yagendoki yeba kuli andi no omegetie amaja akoranga akagwe na amaja asarigete tugasoma ngomonyo nigo kore bintu bitatu nigo kogere ndagira tegunda naro monyo yo ogere ndagira yansa tugasoma gitabu kende kiara gotebanga endagire kereta bekirio monyo mondo tayora atwaro botebu okoyeria tukamakobora nga youths 70-day youths. Are you salt? Which kind of a salt are you? Enjere yo weso kababa. Oh, tabanga my choice, my dress. Paeta way. Igombu yore. Monyo kiyoyo. Alo? Yi nugo senabanga. Chirongye jaba sebo komekera bisemo komekera. Yinu nkoboli. Chirongye chimoko bekera aga igaita kiri. Kwa bekera. Yani onge chinchoke chitore to chitabu ati motana. Monyo kiore mosao kwa gotera yani gotera buya abantu baranga maene egwikieye moneta akole maguti ene chirangi no chichira chirairerali abasasi me bago chiguru abantu bakabo iri buku rero mba ikubuguri rero gento begene gentuki esimi ngakiri kire ko rusiko phone nesimi ene buku ngakiri kire niwe tiko semo iwe monta nande na baboli manga ki omoibi arata mago asirega tia otabu
buku abasigari bamubwati batebega singe jato sireiri one gintu gira atokonyera ici bali bubwate bukusuka guchia abantu gamucie kirume ekero kwimuka kuruka teto tegere nae no mogendio kugenda igura kyo Nyasaye kwimuka kuruka bu asomenyete akiboro gwachaka kanisa bintu kibi bikoro kangane kanisa uguchi teto tegere na ko kurandio bano bora basokolegere ganko kurandi ndegeke igwa baten maroba molisia etu abate discussion maroba basa bakamagutwake 1-0 buna dirigana yako tokakanyeka bakatubuli go molisi ekatwal kuegera lingana get bakamagotebanga onye inwa banene mogo tubuli yiki na inu no muli ekimura totebon balisi na babasta no mugutuka sisi miyo no muguturandikuru ababoli nje buna mwaro chena jeta kaki monsanganani yo kakitinjo abasaye bali mu abaira wiki ngima mwanya korango basomi korwesimi mbere kiroli mwanya korora nje baro monsanganani abubandi igo bora buna na ikirasi na kurandiri gombo bende bale kamwaro ngambo benkwarese igo bale kabatenga basitambu yule bono ntabwa tiguru gakingo kubeka buna kiage nkuire bako engo gotebie kende giuka gitigara asore okunya kogende conscience yage nyako gotenga maene ina egeria na egeri goro yeri rubega ndubwata marube goetania na somia togasoma maruba etane tikumi elio moer togakora liruba lya Yesu liruba Yesu akulika agote bangainura maruba ito atarikiri na wino korende alikire no moikomo chenu basai abasai baguchiguru Nyasaye amatukarenge abasai bakare kagocha mutwa gosika minete nigako kabo mutwa metenga bono no bonene bwa Nyasaye ngochiko umira na bora bwo elietaligia nitakeire gochorwa goetanie bintu byonsi eno somete oakore digiri bakokae wasada 3 lakini hauna china hauna ekera boro kiuba tubere they did wonders bagaserie birecha. When they come back, you bring a wonderful report. Yes, I could be embarrassed. But we don't rejoice on this. That today, even the devil was being hearkening to your miracles. But rejoice that your names are written in heaven. Anyandi mwewa? Wane mukumetinga nkieki. Abiriga. Akoba umaite embarrassment ya bakolete bago choro cho mwana go choko tenga dad lero na tanga ni school oruo matenga injitali utanga nanta gite ndai tembwa character lero ndai tali utanga nanta gitaye orocho mwana go gete aboro kigwa bakibago che bago tebanga our master today we have done wonders. Oh my God, don't rejoice on this, but rejoice that your name are written where? Bantoban Yasai. Amend your name. Amend your name. Let me amend my name. Not just the name. Amend the character, and the character is just formed or just made by the traits and character in that name. You are Antobanya Sai. Now, what you have a Saibanding and Murano, I'm big it is cigar.
Monyo mbege tesigati. Agimoro che muraires. Ero basta mutuoye. Egwaya nere yemo. Koleta koleti. Kono mukugwa ere no mukristo kokubeka erongi. Ngwaya kieta iyo. Montoyo mo meyebuku okoruko Onesimus. Elite Onesimus. Tatu manyo kwa kitabu kia Philemon. Kitabu kia Philemon. Philemon 1:8. 1:8. Bantu nande bibungomba ikolika. Nsei. Lakini moboli nga etimu eri yagana. Oli Messi namba ile ngagwaka. Asayo nide nobolemu obonge ase Kristo na gosoroire asengeje omwana one baba nkogenda oli bwangu naibolete oyo Paulo agokwana asa an elderly man kusema ntalibo na etegera na kolo kurani won tini wo bakumbura mono atebanga nigongo okwanira asengencho yo buye bwa Nyasaye na asengencho yo mwana one na ibolete ekere na arenga ali echera okurukunga kimwaigwa Onesimus agomosororanga Onesimus yoyo therefore there once upon a time he was very useless. Tarenge useful you ekiagero momuro yo korukwa Onesimus kono baratara onchoka niga arengo omoibi omokong omoibi echuene moibi Onesimus wono kale goeta abantu ba maete nga omonte gento gesire numonto mongao na ara ari kuira oikabali go tuomera so bongo Onesimus Paulo akamoranderia amangana manene yo gotoleka kagokwanera Philemon omonto ndenero omwegeni akomotebinga bono oyokorunga Philemon amatuka etire tarenge monto muya he was very ndimotari gokwana he was ngakiarenge. But now is very useful. Akomotebinga bona agosororire asengenje yenchire ya soire meyaye ebintu birikaraga kolire asengenje bono yesonyore libaga asare bono onyorira mangana yobo Nyasaye bono naende ngogosorora omoire nga ninchenda awo ali asabageni bakorara na bagoteba gochinse omotiga korenga ki araro aliekeroga abantu abanene bagoikaransa omutigana yarakorenga ki aikaranso omoturiti unakuwa ngoja wakorenga ki how you were to treat me the same akomotebenga bono Onesimus yori kwa manyete aro moya Onesimus yori wakorenga karenga ki Onesimus yari ngina batebi moibichwa ayo atiga magina ayo kubogoria ywa mata atamaiti ayetali moibi orusiti ayetoli moibi yake omaito moibi niga ekero moibi agocha niga roberti amangana abiri ayo monye no kwe gosera kolenga oyo ocho iroboro na mabere olitali moibi ono monyanchara
Omonto gocha baka oya omuongo koru mogondo oyino moibi oyine nchare akoreta ngaki emoriet omoibi no yogocha agotebi ngakarinse agotenga rama mansi tonya ko toire gika ayiguana ne baranda nanda asogwa kutonya kubwato toire gika ayebuno ko igwa moro kira buno ko kubwata nande na sanga otogosoa abuna bwa baibi abagocha baba kore sarakazi baba ko sabaga genda ndagera abwinsa pa yabura Onesimus Morisi Onesimus no monto moborenge arengo monto mobe atara igulingana lya Nyasaye. Go and make a difference. Onesimus enchirie kama kuna enchera arenge enchera rekorekan ebintu mbire nargo somaga iga omori kionda gotebanga a good character is more precious than world possessions. Yani embwengiya nigebwete ebintu byenseye agotebanga a good character is like a tree, and a tree before it comes a tree there is seeds. You have to plant and plant seeds in order after the seeds it comes a tree, and in your hand you are the gardener. Before you are changed to be a tree, you are a gardener. Egosimekwa embusuro omayagotebanga in your mind asebiranga libiao na yo konyagochoranga mbusuro ki okoranga ki ogosimeka bantu takobekera mamocho ngambo wole kubwati biranga libiao ime ngambusuro kiobogole tikoboko na ande moto kiotagetokorenga ki osimeke. Onesimus Nyasaye akamokonya akaigulingana aka make a difference. Olengo moyi bono nkole gwara saba bibatale korara akolenga ki araro enjera tare goleta aganjeru akolenga ki aeto asata are go ikaransa akaiguli ba akolenga ki aikaras. I want you to listen to me. There before you were useless, but now you are not. Why? Because of the gospel. Enchirie yeiga na yegere to basakobo uliokare. Natengongo kimuri kinyangi cyatangazwa ibiri. Ebe kiragiri kereriri. Ndi bano Naomi wana. Mambi mogo chioro. Aba Kristo. Na ade mambi na muraiko. Goseri yako chikogenda. Mochake nga nkiekyo. Kwenye nyangi yatangazi rukalenga bano mulisi wateba. Kane. Igo yogocha kuchara nkiekyo. Igo tarenga kere yari gutangazwa. Ama gochara sense. Mo Kristo na ndo gochara kuchinsense. Balenga monyi gwete. Na amanyire karenku amanyete manganaya. Lakini go korua serie tari ya Yesu, you make a difference. You make a difference. Asokora kwa you make a difference. Asogwesa kwa you make a difference. Asokora kana kwa you make a difference. Buno monto ko gendo Nyasaye. Nyasaye okonye. Obe buno Onesimus ya serie tari ya Yesu. To basa ko Onesimus yokale. To basa ko Onesimus yokale. Ebintu mbira abantu dokora byakale. Abantu bakuminga nkieke na senge nchembusuro bwate koboko kwao na sebirengeri byao. Nyasaye okonye obe buno Onesimus. Obe buno Onesimus yabamurabara. Obe buno Onesimus nduagamba bamuramurega esimi yago imeka bwate meziki. Matera make. Saitani moke. Mokanye kitabono suru. Tigebu atuki. Ikipamba sana wapi nini? Amani aja ize. Kare
kare nkware bwe ng'encho gwe lakini rero kuru rero ngochioroka bo bwe ng'enchene na ase kenyoro kiao ng'encha ase kanisa yao na tebetia abasae ng'amatuka aetire abasae abamura bare koegwa abaisike babakoba omoikiso bo egenete ngoigoika moikie rero nabo okoira kurigeria okoira essentially ng'ang'ora akobo yondi kwera essentially ekiara abamura barero no ogenda ujigosoma na kuso yao nyoko takwegene tibuya ng'amosomenere mukore gitabu giki akotenga bono kuragenda tuli mugondo noyo ochoche mambi ende kera libaga likora tanki taiko watenga oseri utatia nayo koirigika kuyunga no oseri abamura baka begenire na batere kwa begenire sembu yere matuka kare kera kwa muntu bare koega na kare muri cie kare mware koega na kare kokonyora baiso bakorukoruaria nigo mugucirirani mwacire ngetu anyoru ise yabeire bubi mwatama lakini abare roko koyunga abaibuli tama totigi Dere kurunga abaibuli koranga muno konyora abantu nayo gutama gusinabu na yanga nkurungonye tindo aya wana na bakonye tobe buno Onesimus asiritaria Yesu karo Onesimus tarenge gento dera gwatorwa egitabu gya Philemon nigo giachire asenge Onesimus akore great change gitabu gyengi ari go Jakobo onyo Onesimus ata korte U-turn akore U-turn abasae ba minto na bangina ba minto mura na bagaka mura tokore U-turn asiritaria Yesu embu yao na aye bwate kanene lieta ekero amalieta goja kurangeri gwo gochio Nyasaye na ayo toko kurangeri gwo chiguru Nyasaye bale ngabali gotebanga Nyasaye tokonye elinde chimbu chitu chibebuya wana abaseni me ya Yesu ero mutoria. Get the point. Take a step forward.